Yeah. maybe Italy. Yeah. अच्छा, अब मीडिया के जो कुछ चंद सवाल हैं वो आप कर सकते हैं मिस्टर एंगिन से या मुझसे, जो भी तो आप कर सकते हैं। थैंक यू। Thank you. İmran Kağan'ın attığı story'den bahsediyor. Yeah. I can't hear. İmran'a mesajım var mı diyor. Benim İmran'a mesajım var mı diyor. Teşekkür ederim de. It's pleasure to me, of course. The Pakistan Prime Minister loves the TV series and loves me, and I know he had a story of the social media, and I saw it, of course. Thank you very much. It's pleasure to me. Thank you. Thank you. After watching all episodes, most of the people, especially you, want to become Abdul Ghazi after watching your wonderful performance in episodes. What message do you want to give your fans in Pakistan who want to become Abdul Ghazi after watching your drama? Yeah. It's a huge TV series, and of course I know the Pakistani people love the TV series, and it's very honored for us, and it's a good Islamic story, and we know the, how can I say, yeah. If it's possible, I can speak Turkish. It's much easier for me, and he can translate for me. All right? I think, yeah. Hikayesi gerçekten Müslümanlığın özünü ve insanlığın iyiliğini anlatan çok etkileyici bir hikayeydi ve böyle bir hikayenin içinde olmak benim için tabii ki çok çok önemliydi. Ben ve ekip arkadaşlarım çok emek harcadık ama özellikle Pakistan halkından gördüğümüz bu sevgiden sonra emeklerimizin karşılığını almak gerçekten çok çok keyifli. Why not? Why not? If you have a good story, why not? What do you feel after come to Pakistan? Pakistan'ı nasıl buldunuz, ne hissediyorsunuz ve neler bundan sonra ne yapmayı düşünüyorsunuz? Pakistan'a ilk gelişim, o yüzden ve çok fazla dolaşma fırsatım olmadı. Ama Pakistan'ın doğal güzelliklerinden haberdarım. Özellikle Kuş Dağları'nı çok merak ediyorum.
ve diğer tarihi yerleri de gezmek için sabırsızlanıyorum ama तारीखी यादगारें हैं उनको भी मैं देखना चाहता हूँ बड़ा बेसब्र उनके बारे में sanırım onları bir sonraki seyahatimi beklemek zorunda. इंशाल्लाह वो जो है वो अगर जब नेक्स्ट मुझे मौका मिलेगा तो मैं उनको यादगार तारीखी यादगार उनको देखूँगा So Indian first of all, you all welcome to Lahore. I want to know your Lahore is the first visit. How can you feel the people of Lahore and especially the Lahori food? Did you enjoy it? Did you enjoy the Lahori food, Pakistani food? He is asking. Yeah. Kaşif'in eşi çok güzel Pakistan yemekleri yaptı dün bize. Gerçekten harikaydı. Biraz spicy ama it's good. काल काशिफ साहब की बेगम ने बड़ा जबरदस्त खाना बनाया था उसमें कोई भी मिर्चें तो Thank you, hey, लेकिन बहुत जबरदस्त खाना था Tarihte deniliyor ki Lahor'u görmeyene doğmamıştır. Biz de geldiniz artık Lahor'u görmüş olduk. Artık doğmuş oldum. He said any word in Urdu. Dil dil Pakistan, jaan jaan Pakistan. Aynen. लाहौर है वो कहते हैं लाहौर है ये सिर्फ कहते हैं लाहौर है Ne demek o? ये लाहौर से लाहौर की चीज ये ही होगी लाहौर से Ha. Okay, I know a few words in Urdu. I know Shukriya and Lahore. Thank you very much.